Felly, fi moyn byw yn Gymraeg. A mae'n cyfle I bawb I wneud ni heddi. Achos, sy'n bod, os ych chi'n hen neu'n ifanc, os ych chi'n dod o Loegr, ydych chi'n gen i'n Timbuktu neu Brechfa, sy'n bod, mae'r iaith Gymraeg yn perthyn I bawb. Fe'n perthyn I ni gyd fan hyn yn Sir Cyfrifyn. A mae eisiau ni afel yn dyddi a bod yn falch ohoni hi. Iawn. I groesawu chi'n swyddogol i'r rali yma ac I dref Caerfyrddin. Mae'n bleser gyda fi alw ar Maer Caerfyrddin, Mr Philip Groes. Rhoch groes y bawb. Bore da ar ych I gyd. Sa'n gallu clywed dim byd. Bore da ar ych I gyd. Mae proclamasiwn da fi. Ar ran y pobl Caerfyrddin, a'r cingo tref, croeso mawr I chi I hen dref Caerfyrddin. Rwy'n hapus iawn I groesaw I chi ma heddiw, mae'r iaith yn wysig I dref Caerfyrddin, ac... Dogma. Rydym yn falch iawn o'r cyfnogaeth i'r iaith dros y blynyddoedd. Falle eich fod wedi gweithio allan siwr o fod sa'n gallu siarad Cymraeg yn rhugl. Dwi'n dod o'r effrog, ond os gallu dysgu'r iaith, dwi'n siwr I gall unrhyw un. Fel disgwr, fel... Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, mam hi. Fel disgwr, fel efrogwr, mae'r iaith yn wysig I fi, ac I ni I gyd ma yng Caerfyrddin. Mae'n wysig bod yr iaith yn fyw yn Caerfyrddin, ac dwi'n falch ar fuddioedd a ddinedd. Yn olaf, byd bob amser cefnogaeth I chi ma yng Nghaerfyrddin. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn I Philip.